Comrade, this is it. We are here to serve you. Ngoba sibeke emaSwati kucala before sitibeke thina. MaSwati lamahle, kunenge lokwentekako enhlanganweni. Siyati ukuthi kunema documents la critical kuze kuthi umsebenzi wethu lesiwentako uhambe kahle. Lafana ne-constitutions nema-policies. Thank you, thank you. Nalokhu sekuvaleka sithombe sami. Thank you so much. Ihamba kanjalo inkulumo ya national chairperson we-organization. Ikhathekile ke ngalokuthi it is pre-recorded. Abesachaza ke ukuthi njenga national chairperson bekafuna ukukhuluma nge-constitution, aphindze afuna ukukhuluma ngama-documents lamaningi, emathuluzi ekusebenza ekuhola i-organization. Abefuna ukuchaza ukuthi lama documents akakabanjwa ngu-president, lama documents akakabanjwa yi-MEC. Lama documents la befuna ukukhuluma nawo, bekafuna ukuwachaza ukuthi kune-structure lesakhiwa lesinetingcweti, kunebameli, constitutional drafters, na some key leaders e-movement, lese kuthi inyanga letimbili solo every 2 days in a week or 3 days in a week baba nemhlangano virtually kwakha le constitution. Ngicela ke ku-assurisha emaSwati ukuthi lo mthetho sisekelo we-movement, ngiyakholwa ukuthi man, at most bangethembisile, benginabona idolo ukuthi comrade president, siyayibona i-pressure, akukho kuwe, kukithi. Sikholwa ukuthi in the coming 2 weeks mangabe sitawugijima kahle, ngoba sifuna ukugijima sesikhipha i-document lelihlata lenganawusebenza, itawuphuma le constitution. President, sitawucela Zulu asinike lithuba site ingalontshwa nguwe president, itawulontshwa ngithi silithimba lebe liyakha le constitution. Sithi singayilontsha, siyinikete emalunga eSwalimo, siyinikete emaSwati onke, ngoba Swalimo wemaSwati ayibukeke lamaSwati nalo Swalimo ayibuke only for 2 weeks. Athi angayibuka lamaSwati bese ayayibuyisa nema-recommendations ayo leyo constitution. Itawuthi ngabuya ke, it will be adopted as a working document. Itawuse iyathathwa njengabhukwana lesisebenza ngayo size sifike ku-first elective conference, ngoba yona labanye bathi akuyiwe ku-congress. Ungeke uye e-congress ingakaphumi le constitution, ngoba ngiyo lechaza ukuthi yini le congress. Ufuna kuphume kuqala le constitution, nayo ibe na 2 weeks isemabranchini, bafake imivo, ibuye leli bandla liphindze-ke lifake letithako lethi lingacetha, bese-ke seli-adopta as a working document. Bengithi-ke bekachaza lokho-ke national chair. Ngiyakholwa ukuthi nimvile ukuthi kaSwalimo sithi emaSwati kucala, bese Swalimo number 2, abese kuba ngithi-ke emalunga aSwalimo siba number 3. Ngicabanga ukuthi ngiloko la kuchazile. Ngiyakholwa ukuthi nimvile national chair kuloko la benichazela kona amaSwati. Kungako sithi siyacela-ke ukuthi nisicolele. Sengingadlula-ke ngisho ngithi ube khona umhlangano, kwavunyelwana ukuthi le ndzaba asiyigcibeli leyo audio, le ndzaba itawusetshenzwa i-task team. Asifuni-ke bese sesiyayiteka le task team. Ngakuveta ukuthi itawuholwa ngumbhishobhi Impendulo Nkambule. Kunebameli lapha kuyo lesineke sibasho labathathu labatatiko letindzaba. KaSwalimo siyabelieve ukuthi kwakhiwa ema-structures lafanele bantu laba-skilled etindzabeni tsite, and labameli are not members of Swalimo, ngemaSwati nje la ngiwona atawubuka letindzaba, aphume nema-recommendations ukuthi acabanga kuthini. Kodwa thina at NEC level nathi sesibhobokelene njengoba nimuva chair yavele nje yabalula lento ukuthi comrade president, asiyiteki, kodwa le ndzaba le ngiya April. Base bangikhumbuta ukuthi wo ngilesikhathi singakhoni ukuvumelana kunayi item nayiya, comrade president. Kwaseke-ke sesitholakala sikhuluma sithukuthele ngalokuthi kupolitiki anivumelani kuko konke. And-ke njengoba nimuva athi kuningi lesesekwentekile, le item lesasingavumelani kiyo, mhlawumbe lesingavumelananga kiyo, yagcina ilitele lelithole, sase sonke siyalithokotela ukuthi awu, besingavumelani, kanti lento nembala iligoli lelihle sedlula ke lapho. Kungako akusihlukubedi, siyakhona ukukhumbutana ukuthi no, kwentekani, yayishisa, but kwanela kuhamba lamalanga yagcina ilitele lelinkonyane, lathi maliphuma salishayela tandla sonke, sase siyabona ukuthi awu, sasingavumelani, kanti vele kwakuyinto lebeyifanele ukuthi yenteke, ngoba naku iligoli lemaSwati. So ngalamafishane, it's around April, May, so it's just a bygone. Ngicela kumbonga SG, ngiphinde ngimbonge chairperson for the maturity lababenayo. We won't interfere with the task team, sitayiyekela isebenze sifike ekugcineni. Ngiyaticetha ke tindzaba takaSwalimo ngekuthi ngicela ke ukuthi sibabeketelele bonke, especially nakho ningibeketelele nanami ukhwalo ngento kabe ngikwente kabi, nichubeke futhi nisi-advise, sibonge benisithandazela. Simbeketelele Comrade Mzwakhe, what has been happening ngeke ngikhulume lutho, and Comrade Mzwandile, nimbeketelele, but sengaphindze ngisho ngithi uma nisibeketelela akusho ukuthi ngeke lamaphutha asaba khona, atawuchubeka abe khona. Angibekise nje, uyukhanze ukuthi kunemicondo, angisakhulumi ke nge-NEC, cha, NEC sengicedzile ngayo, ngikhuluma ngalamalunga lamanye lale phansi. Ukhanze ukuthi nje kunemicondo lethi, "Hey President, sicela lokuthi ususpende DEC chairperson wakaHhohho, ususpende na DEC waseshiselweni," ngalokuthi naye ungathi abekhona kuleya ncwadi leya. Ukhanze labanye bakholela lokho, "Hey President, i-NEC ayimsuspende, imfuyelene, nibangani." Sizame ke lokuchaza ukuthi cha, we investigate to suspend, we don't suspend to investigate. Sicale siphenye kungikhona siyosuspenda, asisuspend bese siyophenya. Uphenya kwethu thina kusitshela ukuthi cha, labaholi ababili abasibo bekususpendwa, tandla tabo tihlobile. Lo lapha ke ukhanze ukuthi the organizational discipline ayikho kuye, so uyahluthuka ukuthi hayi, kumele sibeketeleleni, basafunza labanye balabaholi. Angikhulumi ke ngalaba laba NEC, akubafaki lokule ngikusho, kufaka nje labanye baholi ukhanza ukuthi sebagcina bayokhuluma, kanti la ngaphansi le structure lebekiso bebangayikhulumisa lenzaba yenyuke yethu. Ngithi ngikuchaze lokho, khona le ngaphansi kulaba laba bese ukhanza ukuthi sebayaphosisa, sebagijima baya ku media. Baholi basatha ukukhula, sibeketelelene, bakhule ekutheni kukhulunywa la ngekhathi kule organization. Ngikhuluma la because I'm the political face of the organization, iyawatsinza emaswati, and ngimi lo mandated ukuthi ngikhulumele le organization kule tintfo leti emaswatini. Ngiphindze ngisho ukuthi ukhanze ukuthi awu, lo munye uthi, "Awu, le open door policy yakho President, ukuthi nalo branch uyakushayela, nalokuphi kuphi uyakushayela, bese kuyasicova hlala President, wena ushayelwa ngithi kuphela itulo." Ukhanze ukuthi mina ngilawuthi awu, before ngibe ngipresident ngingumagawugawu, ngikholelwa ukuthi lonke liswati lililunga, lisilo lilunga, ku-rank likuphi kufuna ngilive. Ngilawuthi ngingaliva ngilithumele kule structure lesidudane ukuthi wo uthi kwentekeni, woma ulapho hamba kubani, nguye lo ngiyena semagunyeni. Labanye ke bese-ke sebayalimala ukuthi, "Awu President, so ukhulumelani nalaba phela, ngoba ngithi lemele basathi labaya, wena khuluma nathi la." Emphasize that is not the NEC, no, NEC is very comfortable with that. So ukhanza ke labo labanye abaholi kuyaba frustrate kakhulu, batawutayela ukuthi what is an open door policy, and it's one of the principles lengeke ngiwatshintshe anytime soon. My ears are wide open for lonke liswati lelikhona ukuthi ngive ukuthi lithini, and kwama kusiko kunika i-answer kwami kulayela ukuthi la ukhona khona structure seswalimo lesikhona kunanasi, hamba kibo batafike bakuside. So those are the things we are still finding one another. Ngekuhamba kwesikhathi labaholi bonke, njengoba ngisho ukuthi it's not NEC, but I understand lokuthi how are we made. Sengicedzile ke ukukhuluma ngaloko baholi. Mani kuva nje ukuhamba niboshwe usicha President ushide ukuthi awu, kunalo mcondo ukuthi yena ngathi kumele ngabe akakhulumi nabo bantu. Cha, ngawukhuluma nawo onke lamaswati, whatever the rank lakiyo, I will have to, because they need our attention. Sengedlulile ke baholi, sengicedile ngethi ndzaba teswalimo sengi.